Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Issue, Barreta, Istorya, Gabos maandar. Uyada ang pagtukar kan mga isyu, bareta asin mga istorya sa satong nasyon. Kasabay ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw. Daing pigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa, Arandar, Bicolandia, pag-iriba, si Ariel Andes Arrieta. Sa programa Arandar, Bicolandia, digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Minutos, makalisan na alas 4 nin pagkahapon, digdisa na yan sa BicolNet TV.
Ay mga kasurog, mga karandar, ano naman kita sa programang Arandar Bicolandia, mag-revive naman lamang kita sa lawag din sarong oras, mag-restoryan kita kay mga dapat pag-istoryahan, mga pangyayari dyan sa saindong kapalibutan. Pwede tabi magpartisipar ha. Mag-type sana dyan sa comment portion kan saindong mga monitor. Mintras nagakapi-kapi, mag-Arandar Bicolandia na. Ay, live po kita rin sa Bicol Net TV, sa panginot kan sa mga station manager, Maestro Nelantuon. Siyempre kan sa mga production manager, Tony K. Initabi si Ayi Andes Arieta. Kung may gusto ka mong ipaabot sa mga nanunungdan, pwede tabi ninyo yan ipaaginig din sa programa. Nagkakabirilot ako ha. Ay, Friday! Ultimong aldaw, ay bako man, ang ultimong aldaw palang kan simana, Sabado, Ang primerong aldaw, Domingo. Basta, ultimong aldaw, kan mga nagatrabahong iba sa gobyerno. Magsala so iba darain na, nag-uruli na, Ay, atap pa ha, it's Friday ngayon, Friday. Siyempre, petsa, 7 kan bulan na Hulyo, 7-7. Naka-order na kamo sa online. Pag 7-7 baga, 8-8, 9-9, 10-10, 11-11, 12-12, may diskwentong dakula. Kaya na kaya ma-scam pangya kami dyan. Ay, pwede tabi nindo i-share sa tuyang programa. Aning dakulan maka-intra sa tuyang mga oristoriano. Halat nga nataday ko pa pala na si Sherpa, Mag-enjoy nga na kamo kan sa tuyang chacha. Pero buhian ang tasa, tatibad maulaan kape. Ano ini? Taigwa kinaga ngalab digdiyo sa kataning ko. Okay na-share na. Taw-taw diyaraw na ito sa tuyang mga para-intra sa programa. Pasiramasan ang higop kan kape. Hayupon bago ropropon. Tatibad madalsuanan mo doy. Ay mga karandar, masiramon bagay duk-duk so turutalinga. Ukon bako so tinapay dyan na matagas-tagas sa bakery, idot-dot mo dyan sa kape, abaan ng siram. Sabi kan foreigner, Filipino is very clean. Hiugasan dango na bago kikaon, rop-ropon so kape, Filipino is very dirty. Pangyari. And syempre, so dahil pang merindalan, disponer na, tataw-taw pamanggina. Ani ba kaya naga-early dinner na pigapod? So, before 6 na pigapod, alas 5 pa siya, nagkakarao na. Igwa man talaga kay mga tawong arog ka yan. Ako arog kaan, ano nga ya? Minsan day na namamanggi. Oy, naman sa mga nag-birthday, happy birthday! Sa mga nag-anniversary, happy anniversary! Sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan mga kasurog, mga kaarandar, sa lado kan mga nagkawarlat, kung kaya ang programang ini nakikisumaro po sa saindong pagmundo. Condolences po sa may mga gadan. And, congratulations sa mga aki, sa mga proud parents na nagpagradwar ngunyan sa Bicol University. So, talagang maski gura sa kadipisil ang pagkabuhay, lalo na pera de los obos, tamay nagpa-eskwela man na talagang
ariglado ang pagkabuhay. Duman sa mga, i-address ko po ini, duman sa mga nagapa-eskwela, sa kolehiyo, na mga magurang, na talagang igigapang, igigapang ang saindang aki, makatapos na sa saindang pag-eskwela. Na sana naman, mga aki, mga estudyante, ang pagkatapos nindukan pag-eskwela. Although, may nagsasabi na bako mo obligasyon na suportaran ang saindong magurang kung kamo makatapos. Kaya kamo pinatapos, tanganing day na nindo danason ang saindang inagihan na kadipisilan sa buhay. Alagad, siyempre bilang aki, kung maging marayman ang saindong pagkabuhay, ipamati manindo sa saindong magurang. Iyan, bako na kung sa ano pa man, bilang pasasalamat. Tama, tabi ako, Kuya Warren Orindain. Kuya, maray na hapon sa imo. Good PM ngaya, Kuya. At sa tong amigo dyan sa Bureau of Fire Protection. Iyo po yan ang sarong misyon. Kan sarong magurang, duman sa mga aki na paeskwelahon. Igwangani kang mga istorya, mga nangyayari sa pamilya na minasakripisyo sa sarong aki, makatapos na sutugang. Pagkatapos kan tugang, nakakuang trabaho, susuportaran man sunod. Pero may namati akong istorya na magturuang dalang kilabot. Okay lang kung kaya pa kan magurang. Ay kunday man baga. Sa matuapa sana ulso nan lato-lato ni Itay. Paano pa man so ikaduwa, irakman kaya nabat magsuporta ko ta na so inot na nakatapos na isinugal kan magurang ansay lalo na kanama ansay ang lato-lato. Bako iyo tabi, Commander si amigo Nel, Amurakan na Poblasyon Castilla. Good afternoon sa imo. Salamat sa pag-antabay. Bigi istorya ko baya digdiwan buhay estudyante, buhay magurang, ta graduation bagangon yan sa Bicol University. Dakol akong nasabat na mga magurang na ang mahiling mo sa pandok nindaan kaugmahan. Mariparo taman baga, so mga hali sa urarayong lugar. Mariparo taman iyan, pero talagang ang kaugmahan nasa pandok ninda. Nasabat ko, puon kasubagong alauna, so mga aki na may mga bit-bit na barong, tabarong baga dyan ang pigagamit, may alampaya sana. No, iyo yan nagkasarabat ko. Ka-proud na mga parents. Makisirip lamang, Kuya Ayi, maray na hapon sa imo. Nakaantabay si Kuya Doc Rodel Cortisano Quiñano. Pag-iriba ko sa Aguila. Kuya, bako may nagpag-graduar ka man ngunyan? O tapos na ito, so sa medical team tabagang aki mo, baka tapos na ito. At ang kaugman kuya kan mga parents ngunyan, grabe. Itong nagpatapos, an makahirak na magurang, Kuya Rodel, an makahirak na magurang, so mga magurang na nalaslas na, nagkaruluyat na sulato-lato, pero nagbinua so aki habang yaon digdi sa banwa. Igwa po kang kinangyayari. Grabing pag hinubo, apod kayan, so ugot-ugot sa pagtrabaho, sumagurang, na naguhuna, mga aki ninda, nag-ieskwela nin Matanos sa banwa. Alagad,
Oto, so aking babaye, imbis na mag-eskwela, nagkawat nin lato-lato, Kuya Rodel, Kuya Doc. Dahil patabi, Kuya, dahil pa. Okay, yung sabi nga ni, she will come to that, and you will be a proud parent someday. Ito ang mga makakahirak na mga magurang. Imbis na diploma ang itao, after how many years na piguhuna na nag-eskwela, nag-stay sa Banwa, ang itinao, bakog diploma do di trope. Buhay na trope. Hirak man kan magurang. Tamaan ko yayi, nakanood kaya, magkawat kay lato-lato. Pangyari, maray kasuwapon ko ya, Dok, tasupig tukar ko, duman sa barangay, sarong barangay sa Manila, may executive order sa barangay kapitan, na ipinagbawal ang lato-lato, magkawat din lato-lato, duman sa iyang barangay. Dahil ko aram kung makatarungan ito o bako. Dahil ko aram kung ano ang pigbasihan kan kapitan, basta ang nagibo siyang executive order, nabawal na ang lato-lato. Dapat mag-an-eskwelahan. O kaya gabos lugod na barangay, kung saan lalo na itong dakulbagang mga boarding house or houses, ibawal ang Kaya ko, Kuya Doc, ang pigahanap kong mga borders, mga babae ngunyan. Mga babae, tatapos na kami duman sa mga lalaki. Tapos na kami nagpa-rent sa sa pamilya. Uni naman, mga babae ang piga-acceptar kong mga borders. Buda, bago ko pipalaog, pipadagos, pigli-lecture ko. Iyo yan, bawal niya ko, digdi magkawat kay lato-lato, gusto ko niya ko, pag nag-star ka mo digdi sa samuya, makatapos ka mo. Tanganing, proud sa parent nindo, pagkatapos kan pirang taon. Ngayaon po, dahil nga ni po ngaya ko kay boyfriend, o kunday kang boyfriend, bay nango na pagtaoy kilugaran sa puso mo sa utak mong buro boyfriend, nanta iyan, tabi an maraw-raw, 90% ang mga bata-bata ang nagraraw-raw kan puturo kan sarong estudyante, magbabaye o maglalaki. The both of them are tentasyon. Ano? Kaya ako, Kuya Doc, nag-eskwela ako, dahil lamang ako, nakaisip mag-ilusyon. Ano nga yan, makanusong, iyon na nga ni, ang sarupaan. Apisar na makanos na, dahil pakikarep, dakon makabalon ako kay ito ki 5 pesos, ay dakula ng kaugmahan. Basta sa kuya, mag-eskwela sana ako. At akong pigi-istorya ko nga niyan, Kuya Doc, sa mga estudyante ko. Na ako, nagpon ako sa pagsap, grade 1, nagsasapna na ako, grade 2, grade 3, nagsasapna na ako solo, dyan, digdi sa man ka nag-eskwela ako. Tulong gapo, kahoy, napig tatayo, parang kayo niyo, sumay tubo, minsan paypay, nag-asinso uring, hanggang nag-high school, kusinilya, hanggang college, kusinilya man, sudi bomba. Iyo, yan, totoo po yan. Hanggang sa naglalakaw ako dyan sa Bicol College kay ito, pagpigsasabat ko sa padarakan magurang ko hali duman sa Castilla, may paasan akong sarong bugkos na kahoy na dakula. May bit-bit na sira, takos talbaga duman sa mo, body. May bit-bit na so balingoy. Pigpara urulukan baga ko. Kan mga kaklasiko. Irak nin Diyos kan paggraduaran,
Pigkirilingan ko siya nag-urulog sa kuya. Daray ko kataranay. Oh, totoo po yan. Hiniling ko sa program, sungaran, wara duman, siya ito untabi. Bachelor of Science in Political, hindi. AB kami. Bachelor of Arts, Major in Political Science. Ariel Kirapi, Castilla, Sorsogon. Nain daw niya ako sunog para ulok sa kuya ka ito. Ura! After a year, nagilingan kami. Mangurag man. May hanap boy. May pamilya naman parehas ko. Oto, nag-tricycle. Susaro sikyo. Pero okay man. Legal man. Kwaon mo tabi ako, sir, nga ni mabantayan, kukimaray, mga bay ako PM. Bay ako. Ako sana ang pwede duman. Susan Villarcano. Tama yan po. Diba, Susan? Ako, bago ida, kung may magtaragal sa kuyang borders, lilikturong ko tabi, intro, dudoktrinahon ko kung paano sinda makatapos. Sayang kan pagka-maestro, Kung ang mga estudyante ko nga ni, pigtataramang ko, bago ako nagpupuon kan na kan klase? Piparumdum kong piparumdum. Ngunyan maralaugan baga, di ba? Dakulo na naman na first year. Iyo ang primero kong entrada sa mga estudyante ko, lalo na itong mga first year. Gusto ko kaya makatarapos. Iba talaga ang may tinapusan budak dai. Nataman niya suduman sa mo, sir. Mayamanon niya, dahil man tapos, yun na nga ni iyan. Diskarte man ang kanbuhay niya, pero iba ang mayaman, ang nagyaman, o kaya nagkakwarta, natapos. Tapos ka na, nagkakwarta ka ba? Arin, mas maray. Kaya dahil na magparapiruloso po. Dawa aputuntaan si classmate, Ben, Octavo, good morning tabi sa imo. Yan si Ben, kaklase ko sa United Institute. Siya nakagraduar, ako ita na-kick out ako. Ben? Kick out tabi siya, Pero yan, si Ben, yaon sa BRTTH, ngunyan, nagtatrabaho. Ay, Ben, ano na baya suba gungaran kan BRTTH? Iba naman baga. Liniwat na naman, dati Albay Provincial Hospital. Sinalidahan ng Bicol Regional and Training and Teaching Hospital. Ngunyan iba na naman. Dahil ko natuom kung ano ito. Pero ganun pa man, hospital pa din yan. Yaon dyan si classmate nagtatrabaho. Basta nga yahaling bupis, maray talaga, maray talaga ang turo, mate. Yung baga, ali kaming Bicol University Pilot Elementary School. Oy, good PM, Kuya Idol. Ano ang maray dyan na merindalan dyan sa imo? Ni baga kapisa na baga, Lila, Premium Healthy Coffee. Ano pa ining saro? I am ini o I am amazing black coffee. Dahil man kibang merindalan di pa daray daw tabi, Kuya Ayan. Oy, congratulations sa imo and sa bilog mong grupo. May na-receive akong bareta na positive. Congratulations Ayan. Kimski, Kuya. And sharing man sa gabos na sa tropa. Dahil na akong may kumparar na tropang nakasabayan ko, dodi sa tropa nindo. Bicol Regional Hospital and Medical Center tabi. Okay. BRHMC. Tuumon ko naman Taso BRTT, saluyong ko ito na tuom. Tuumon ko na BRHMC. Bicol Regional Hospital and Medical Center.
Yo, thank you, Tabi, mate. Thank you. Okay. Yun na. Kaya mga aki, kung kamo yaraon ngunyan so yaraon diyan sa Bicol University, congratulations, happy graduation. And siyempre, to the proud parents, congratulations. Okay. In connection, kunyan giraray ini, may konektado giraray sa pag-eskwela an sa tuyang pag-urulaya. Paano kaya may nag-propose naman na ibalik na so pag-eskwela, so ralaogan, so sa dati baga, so June ba ya ito? June ang school days. Ano? Ako, pabor po ako dumanta. Ako baga sabi ko sa Indo, bako man sa pagano, maestro po baga ako, ngunyan, aktibo akong maestro. Dahil ko aram ang first semester, buda second semester, kung kaswari nagpupuon, buda no ari nagtatapos. Totoo po yan. Dahil ko aram, kung nalulula ako, kaya ako, pabor ako duman sa nag-propose na ibalik. Total, ibalik sa June ang ralaogan, ang second semester yata, October to March. March ang graduation. Dapat. Dahil ko aram kung natapig, riliwat-liwat iyan. Sabi, pigbasyanda so weather condition kan Pilipinas. Ay, dahil naman po sa to, nasusunod, ang tunay na anong apod kaan, so mga season. Narong nga kay ni mauran o tag-uran. Arong nga kay ni tag-init. Dahil naman po yan nasusunod because we are or we abuse the surroundings. Inabuso ang kapalibutan. Ano? Kaya so tig-uran minsan tag-init. Bata kun may nainit, tunay na init. So mauran, so tag-uran, mainit. So mainit, tag-uran. Kun may nauran, tunay na uran. Kaya dahil na po, ultimo na sa nangmal na Diyos ang pwedeng magbuot kung ano ang pwedeng mangyari sa kapalibutan. Lamang minsan, mimitiran kan mga tao, lalo na kan mga matalion na tao. Kaya, kunyan, dahil pwedeng pagbuutan, kan tao ang mangyayari sa kinabagya. Kung ako sa DepEd o kaya sa CHED, ibalik na po sa dati, tanganganing day malibong, ibalik na so, ralaogan na June, taraposan na September, ay August at June, July, August, September, taraposan na October, tapos second sem, so dati siya na, ang graduation, March, o kaya igwaman kay April. Arong puta, so dati siya na. Ang kakaburo-baralyo kaya, nalulula ang tao. Ako nga ni, lula talaga. Tiway, Kuya Idol. Ano yan? Saro ka sa instrumento. Salamat na maray. Ako baga Kuya Ayan, kunyan, sa katotohanan sa nako, ano? Kung ako babayadan sa pag-utik, garo magigibo ko manggayon. Pero kontra sa buot. Pero kung maski daing bayad, pero sa katotohanan sa nakita, yaon po ako dyan. Apisar mga maurag kamo, natawo, kumbinsido ako, dadamayan ko kamo. Ayaw po, ibalik ta sa dati. Tanganing ding libong. Ano oras 33 minutos, makalisan alas 4, nin pagkahapon, digdisa na yan sa Bicolnet TV. Dahil pa sa mga komersyal tanaw, dapat pala, naga-komersyal kita dyan pag-araw kaya. Halata, tamay mga message digdi. Tatibad katakod inikan sa tuyang programa,
Mm. Oho, dahil pa. Ay, igwa. Uni. Aha. Okay, Kuya Ian. Okay. That's why I am congratulating to all of you and your comrades, your team, na talagang minalaban hanggang sa huli. Kain ka ngunyan ba yaw ka pa sa Kamsor? O, tay pabarali ko na kamudigdi sa Albay. Isay ka man ngaya. Basta kumaugma ko. Hanap ta ang katanusan. Ano? Na hanap ta ang katotohanan. Ayun na. Kamuuyon ka mo kayan, napigir istoryanta na yan, na ibalik sa June, ang ralaugan, ang graduation, March, ako uyon. Kung kamo dayon, bahala po kamo. Okay. Digdi naman kita sa ibang istorya. Alat ha? Bago kita magpadaos, hanapon ko na ha. Hanapon ko na sukudigo ko. Taigwa pa akong gustong pag-istorya. Maski, bako naman ini updated na mga istorya, pero kay puan na maraman ta, papakinabangan kad lambang saro. Hanapon ko na ha, digdi sa kunyan, digdi sa kuyang kudigo. Kaya, dyan sa This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Okay, bulta kita sa programa. Oo, naku ako na. An issue mo ngaya, alam ko na, dahil bali. Dahil ko pa man kaya ini natugar ka ito, buda interesado po ako digday. Kuya, usap tayo mamaya. Opo, tabi, Kuya Ian Gadis. Salamat po, ha. Diyan, magsaro naman kitang butilya gayon. Ano? I-text me ka pag naridiklom tabi, Kuya Ian, ha? O, nina, naramdaman ko ta. Sabi kan ko niyan, ang naramdaman nindo so gusto kan gobyerno, lalo na kan LTO gayon dito o kan DOTR, na so lisensya baga. Naramdaman nindo pag nag-renew ka kang lisensya, tatawang ka papel. Papel. Ban paper kayo danto. O yun ang lisensya mo. Ngunya, nag-aral mabaga. Ano? Nag-aral mabubu. Nalibong kaya ko. Kuya Ian Kimski palan buda. Kuya Ian Kadis. So duang kuyang Ian, yaon pala nakaantabay. Iyo pala nitong kuya. Usap ta. Okay po. Thank you po, Kuya Ian Kadis, dyan sa Albay Provincial Government. And regards po kay Kuya Gob, Attorney Grex. Ang sa tuyang maurag na gobernador. Ayo, gusto. Tatawang kang lisensyang papel. Nag-almas yung mga tao, tama lang, dapat lang. Kasi nga, grabe na po ang atraso kan LTO sa tao, lalo na sa mga driver or car owners or sa vehicles owner.
Saroon ko naman. Puon kan panahon. Ang pighanap ko man sana, siyempre, makulog sa buot kisarong vehicle owner na ika nagbayad, tapos na ika man kinako, alimbawa, plate number. So, plate number, da ika ka ito i-renew, kung da ika mabayad kan para sa bagong plate number, so mga plate number, so green, na magayonon nga ni. Da ika i-restro, dapat magbayad ka kan bago. Hirak nin Diyos, tabi, hasta sa panahon na ini, da itabi kami, lalo na ako. Pirang bihikulo ang binayadan ko para sa bagong plate number, natawan lamang ako kay plate number. Dahil kan magarlang ka ang high blood mo. Aralang ka pati ang high blood. Di ba kuya iyan? Hay, nasukwartang ito. Kaya ito kan reporter pa ako. Nagduman ako sa Department of Budget. Department of Budget ba ito? So, yaon dyan sa Rawis. Ang simbag sa kuya, tangani kayo, dahil na ako magparahaloy sa opisina niya. Ang simbag sa kuya, yaon nga sa Bureau of Treasury. Uyugon nasa Bureau of Treasury. Kunyaon, natataday kami nagigibuhan ki plate number. Natatawanin bago. May matay ako na so 2017 below, down, dahil na itong pag-asa na matawan nin bagong plate number. O kumusta ka kaan? So ay nasukwarta ka ito, milyon tabi ang pig-urulayan duman. Bako lamang tabi pesos, milyones. Basta na sa nang tiway na ito, ay dapat hanapon. Explicar, di ba? Pigbubuatabi nindo ang mga vehicle owners. Dahil ako, sir, makashare, restricted naman FB ko for 23 hours. Natatabi ito, Miss Elena. Sige gayod nin, baka pigpaparagamit mo an sa pagkomentar nin mga negatibo. Nahabo si Mita. Igo talaga ka nangyayari. Oto nga ning, igwa kong kamidbade, pakikipinduta daw nga tabi ini yung cellphone ko. Dahil nang nagluluwas, nakunyan, dahil ko nata, pigpara downloadan nga ka nagong cookie bold. Maray nga dito, natsambahan ko mantabi, naayos ko. Ay, napangyari. Marisay mo, restricted. Today, na-open ta na virus. Balik kita duman. Nonya, nagproposo. Yun na, dahil na ito. So, gustong sa, anapot ko man sana, napasayin po sa kwarta. Milyon po ito. Masimbag nga ni ako nito, okay na ansa ko. Dahil ang problema. Dahil ka nga ning plate namin, dako pong ka. Iyan ang marauto sa boat. Dahil ka nga ning plate namin, na-plug down ka ka, G-Point. Dahil ka, tikitang ka. Uyugon mong mga katarantaduhanan, gumimo ka kisa diri mong plate number, agadan ka ki authorization, hindi kon may bayad. Ang pagkuha ki authorization dyan sa LTO. Ay napangyari iniyo sa Republika kang Pilipinas kong mahal. Yung magano? Di pisilo, nurup-hurupon, digdiyo sa Pilipinas, pero sa Pilipinas, ang saya-saya. Mira na nag-offer sa kuya pa Canada, habo ako. Habo ako. Naugma ako sa Pilipinas kong mahal. Nina. Yo, pasiring na kita sa lisensya nga ni. Nag-alma ta papel. Maray nga kan gibohon. Tangani nga day magparibok. Gibohon tangaya kay kunyan. Digital. Ano daw na digital? So, electronics guide. So, pwede digdi sa cellphone. Kumbaga, yaon, ipipindutan mo. Pag checkpoint ka, na-plug down ka. Nga, lisensya mo. Une.
Lisensya mo ngayon eh. Ay, niya kung nalubat. Nalubat baga sa cellphone mo habang ika nagmamaneho, ta sige mo man an video call. Nagkataon may checkpoint o na-plug down ka. O kaya hali ka sa Bicol, pa Metro Manila ka. O arog ka itong pagpa-Metro Manila, day kaming charger sa auto. Pag abot mi baga duman sa may expressway, parulubat na kami. Natiki ay na-plug down baga kami. Ano ni papasirip mi? Lato-lato. Ago. Okay lang ko ta na. Aw nga yada eh. Pag nalubat nga ang cellphone, day pagsitahon, day pagtikitan, o di langit sa mga daing lisensya. Magdarasa na ki cellphone na perme lubat, lubat. Ay pag-isipan, pag-isipan ko tanin matanos, bago magkunyan. Sa bagay, plano pa man sa nani, pag-isipan man talaga gayon. Tangani dang masolusyonan, sulisensyang di papel. Yan nga ang problema dyan. Nagurag-urag baga sa cellphone mo. O kaya may cellphone, may driver na dahil man tato magamit ka ining mga turo touchscreen. Ang cellphone, analog. Paano niyan? Pangyari sa Pilipinas kung mahal. Pero nga sabi ko, ang saya-saya. Kaya lang napapasayin daw sa mga kwarta, no? Napasayin daw, Big para arano daw, kan mga namumutantang mga servidor dyan sa gobyerno, no? Hindi ka mukha nakakonsensya. Iyan ang ganda, hain daw tabi. So, iyan, pigi restoryanta digdi, tanganing, agi mata lamang, suday ka ini nakakaisi, ay, arog nga kayan ang nangyayari sa Pilipinas. Iyo po, kaya kamo dyan, sa ibang lugar, sa luwas kang Pilipinas, dyan sa natabi kamo, mag-uli sana kamo sa Pilipinas kung mabakasyon kamo. Pero kung digdi kamo ma-restar, nayaraw naman sana kamo dyan, ay never mind. Alagad, ang kwarta digdi, alang ka ang value, kunyaong kamo sa luwas kan Pilipinas. Kaya bagan iba, minauruli sa na digdi, halimbawa nagretiro sa US, alang ka ang value digdi kan Dallas, mauruli digdi piga gastos, digdi piga invest. Okay man. So mga foreigner nga na mga gurang na retired sa US, sa ibang country, nagdidig sa Pilipinas, naghahanap kay maagom, batang pipirili, baga, so mga the best, digdi invest halang ka po ang value kan dollars, digdi sa Pilipinas. Kaya, kung may nag-invite sa Indoduman, aki pa ka mo, magdumang ka mo. The advantage man, kan yaon duman na gurang, libre po sa US, sa ibang country, sa Canada, sa US, libre po ang gurang pagasuportahan ka kang gobyerno. Samantalang digdi sa Pilipinas, senior citizen ka, tawag ka 500. 500 pesos. Ayos man ang sounds na dyan, ang audio. Tibad na para sa dyan ang audio ta. Sayang kan pagparangala-ngala ta, digdi. Ako naghahanap, may piga, kunyang pa ako digding, dapat pag-istoryan, pero 10 minutos na sa nagayod ang natatada kan sa tuyang programa, sa satuyang programa. Kaya, ang ning konsumonta na ini sa ibang istorya, ibalik sa June ang school opening. Yun ini. Si Kunyan, si Senator Win Gatchalian, ang nagsusulong na ibalik sa Abril hanggang Mayo ang bakasyon kan mga estudyante. Tama bagay ni tasukan Abril buda Mayo, abaan ang init.
Ani ba nga ni baga piga-suspend ang eskwela ta sobrang init. Oh, suportado ta katabi Senator Gatchalian sa imong pigsusulong. Oy, mag-ingat sa mga scammer ha. Day na magpabiktima. Tandaan nindo ini, pag day ka mong inintrahan, day ka mong gaganahon. Ite-text ka mo o kung ano na nanggana. O ako nga ni, pig-text, nanggana ako ki 780,000 pesos only sa raffle ka na kupikublang ka. Pinasearch sa kuya, so Facebook account niya, buda kan sinerch ko sa kopyo. Igwa man ang kinanggara na. Ang problema, taday man akong hinulog kung anong raffle, kung anong entry, tapos manggagana ako. Uni na supig-expe ko. Magpadara ka ngaya, kiarog ka ini para sa processing. Duman ko na binira, say ko ba nga kita, dyan mo nakuha sa processing. Pinatulang ko, apudan ko pa, pwerte si istoryan, may ultimo oras say ko, padara mo so kabanga, say mo nang kabanga. Tatawan ta kanya ko ma-execute niya ko ako ang ano ade, so garo authorization, ano na pod kaan? So, notaryado. Kanya ko, ma-execute ako kay ito, ipadara ko sa mo, i-claim mo. Ihulog mo niya ko sa bank account ko, kabanga sana sa kuya kaan. Mala, dahil nataming surusimbag mga kasurog. Oh, maula ang kape. Ay, mga kasurog, magmatitabi, i-announce ko iniong Daraga Emergency Assistance Numbers, ta importante ining igwa kamo, takon ing kaso igwa ki mga Rory Malaso sa saindong kapalibutan dyan, pwede tabi kamo mag-upload digdi o sa mga hotline. I-testing na nindo ha, bago ka mo magkunyan. Pag nakuha na nindo, i-testing nindo kung mag-ring. Taba ka dahil manini nagre-ring. Tama ini pating ipig paluwaskan Daraga, Municipal Police Station. Mga cellphone ini, ani ba kaya, nagpapaluwas ka ining mga hotline nila, landline. Sain man makit-kit ki landline, na dahil naman ngunyan uso, dapat araw kayo ni cellphone, anywhere, anytime, may cellphone, darapir mi ang cellphone. Oo ni. Daraga Municipal Police Station Emergency Assistance Numbers 0918-593-3837 and 0998-598-5937. Ayo. Ang Daraga Bureau of Fire Protection 0906-564-8793 and 0907-769 0907-691-6182. Yo. Ang Daraga MDRRMO 0906-33-51755. Daraga LGU-PIO 0912-774-700 and 0965-326-6021. Ayan tabi ang mga pwedeng apudan kung in kaso igwa sa Indokiri Malaso sa mga kung kamo nangangaipunin mga asistensya kan sa tuyang lokal na gobyerno. Ano oras 3 o kaya 7 minutos bago mag-alas 5 din pagkahapon?
wayang kape. Maula. Hayo pa, tatibad madalsuan. Pag nahiling ko ini yung kunyan digdi o sa mga pigi screenshot ko, pag nahiling ko ini, garo, nagkukunyan ang dugo ko. Ano nga yan? Top 15 highest paid government officials. Isus palan. Oyo, gunuan. Ka mga buwinas kaining mga tawong ini, Nagpapararano daw sa nani dyan sa saindang opisina, pero ang sweldo milyones. Grabe, Ang highest paid pala. So, kunyan, Gobernur Gadi, kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Matindi. Para lang kaon pala yun. Paano daw yan mag-apply, Paano daw makalawag sa Bangko Sentral ng Pilipinas? Mag-apply, magtrabaho? Natibad lamang makalawag kita. Halang kawunon ang mga sweldo. Bueno. Bueno mga kasarok mga karandar, tayo napunta na makita kang parametras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Sana arugiraray kita kay ni sa maabot na simana, no? Ang straight so kunyan ang simana. Dahil kitang absent kaya maray kay ni ang payroll kay SM. Eyo. Sige. Sa liwat, sa Lunes, magiribahan kita sa sharing na programa, sa sharing na oras, sa sharing na istasyon. And mag-istorya naman kita kung ano ang dapat na pag-istoryahan. Ang mahanap naman kita kay mga topic o issue na pwede tang pag-orolayan. So, bako man so kaseryosong maray, bako man so mga technical na maray, so mga makurokonsuelo sana, o kaya iagit sa kurokonsuelo kung ano ang dapat, Giraray sa ngaran kan sa kuyang mga pagiriba, and sa ngaran ni SM Maestro Nidal Toon, and PM Tony K, and of course, duman sa mga nagantabay, na nag-intra sa, o kaya nagpartisipar sa tuyang programa, initabi si Ayi Andes Arrieta, ang sa indong amigo, digdi sa Bicolnet TV. Sige, hanggat sa liwat. Pirming tandaan, mga kasurog, mga karandar, sudati sana. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.